Greetings to the world. Yeah, this is okay Rasmus. I'm talking. I'm back again with RKVR. How many? How many? How many? How many? How many? You saw it. Na no zwi vhona nga matsheloni vhana vha mukala ro vha na reaction ya Arthur Radzilani. So ndo zwi amba kha la reaction that today it's all about gospel. So today we are going to gospelize this Wednesday. Ndi vhukati ha vhege. Vhaṅwe vha dzhena kereke ṋamusi nga Ḽavhuraru, vhaṅwe vha ya nga Ḽavhuṋa nga ḓuvha ḽa mirabelo vhana vha mukala. So without any waste of time, kha ri ṋambe ri dzhene fhasi vhana vha mukala. It's RKVO zwa zwino. No, ira ndi songo to zwi fulufhedzisa mara arali zwa ita right, ho muthanga u dropa zwithu zwawe mafhelo a vhege iṅwe na iṅwe. Arali zwa ita ndi tonga ndi ḓo kombetshedzea u fhufhela nṱha zwithu zwoṱhe zwine a ḓo vha a tshi khou bvisa, cause yo, like when you talk about Venda, you cannot talk about Venda ni si ambe nga Root Kid Venda, and nga si ambe nga Root Kid Venda ni si ambe nga Venda, you know what I mean? So a khou ḓa kha vhone a tshi ri amen amen, Sunday service freestyle one take video. So na dzhena kha description vhana vhangwalani ḓo ḓi vhona link ya hone. Mutukana u khou dina, mutukana u khou dina to vha ri ni like ndi kha ḓi baleliwa man, ndi kha ḓi fighter, like kha ḓi ḓi try u ḓi familiarize na iṅwe software nyana ine ḓo ndi khou to reacta kha music video yoṱhe ine ya ḓo vha i hone vhana mukala. So without any waste of time, let's get into it. Please don't like, don't forget to don't forget to like, comment, share and subscribe. And as I speak now, we are over 810 subscribers. Okay, so a ri dzhene fhasi vhana vha amen amen, Sunday service freestyle. Kha ri soko ri Wednesday, yeah, Wednesday service freestyle crusade vhana vha mukalaha khezwo. Ameni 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 vhafunzi vho Root Kid Venda. Ameni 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 ameni. Amen, vho swika vhafunzi songo mangala vho gera mavhudzi tikono tamuwa a thi bvi none tiko. Okay, ameni ameni, vho swika vhafunzi songo to mangala ndo gera mavhudzi. Ende nda ndi curious nga maanḓa uri why, bro, like why yo ṱhukhula ḽa mavhudzi? Yo, I used to love that bad hair of him, bro, like it was too much. Songo to mangala vhafunzi vha gera mavhudzi, a thi koni u thamuwa, a thi bvi khubvi, ri soko tam tam, ri tshi ri tam, like a tshi ri thi soko thamuwa thi bvi khubvi. Like ndi shout out to heiḽa track ino pfini Thamu ya Khubvi Kid, right? Yeah, Khubvi Kid, it's Percy Khubvi Kid Percy, right? Yeah, so damn man. And actually omthanga zwithu zwine a zwi imba, what I love about him ndi uri fhethu hunzhi u vha ana a tshi khou dia dzi word play, huṅwe nga nnḓa dzi word play u vha ana u amba zwithu zwi re simple, but a zwi ita like deliverance yawe ya zwifha tshileme tshiṅwe tshifhinga a nahone actually thi thu pfha line yawe ine i weak. Mara zwine nda khou ḓo amba zwone ndi zwa uri ni vha like hu na vho murepo vho to raloho, tshiṅwe tshifhinga ni nga ṅwala pen game yaṋu i nga vha i dope, mara deliverance yaṋu ya vha poor, ra ri ho muṱhanga u ṅwala tshika. Havha na tshifhinga tshine ni ḓo ṅwala tshika fhedzi, mara deliverance yaṋu ya vha i tshi ḓodza nga maanḓa. Ho muṱhanga u amba zwithu zwi re simple man, and zwithu zwone vhunzhi hazwo zwi vha zwi na figurative meaning na literal meaning. So thi bvi khubvi. And na tsheka heiḽa one take video ya vhanyana a tshi to thoma nayo hanefhaḽa ori ni mini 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 tshisikule no tham nda vha ndo pam khilikhithi, like something like that, heiḽa line ya Mizofel ya kha somebody. So it's dope man, like he always sends shoutouts to people who are doing the most. Like I find it very difficult to understand a person who hates this guy, man. Swika vhafunzi songo mangala vho gera mavhudzi tikono tamuwa a thi bvi khubvi none tikoni zwavho muthu munzhi, yeah, none. Khou pfa ungari ho vha ai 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 ai, heyi ndi line, heyi ndi bar, thikoni zwavho muthu munzhi. Okay, zwine nda ita zwone a thi muthu ono deala nga majority, and heiḽa track na i tsheka zwa zwino shango ḽoṱhe ḽi khou thamuwa, right? So a thi ḓivhi uri a tshi ri a thi koni zwavho muthu munzhi u khou amba uri izwo zwine shango ḽoṱhe ḽa khou thamuwa Nṋe thi swikoni, nṋe ndi tsheni ndime kha line yanga. A thi ḓivhi uri ndi ri that's why ndo amba uri zwithu zwawe zwi na figurative meaning na literal meaning. Ni to ṱoḓa ini muṋe uri ngo ḓi pfa zwifhio, okay? Vhudze thi kone u tamuwa a thi pfi khuvhi none thi koni zwavho muthu munzhi yeah none ipfani ndo vula tshivhidzo nani iḓani vhafunzi vhanga vha bva Yorodani ngori vha funa Nike na Jordan Mune Okay, ndo vula tshivhidzo na ini iḓani like vhafunzi vha bva Jorodani milamboni like Jorodani man. Damn. Actually the way ine Jordan ya ṅwaliwa ngayo i ḓi ṅwaliwa the very same way na Jordan, right? Hu tou vha uri fhambana ku pronouncele. Damn. Vhafunzi vha bva Jordan, vhaṅwe vha bva nga hafha, vhaṅwe vha bva nga fhaḽa, vhaṅwe vha ya wela, vhaṅwe vha ya wela. Nthuse Mudzimu wa ndo ima henefhaḽa, ndo ima Jordan. Ndi luimbo lwa nnyi? Like mne, yeah, those gospel. So damn man, ndo vula tshivhidzo iḓani. And Jordan ndi milamboni ine ya vha uri ni right man. Like damn man, zwi amba uri ni hu ya yeya hafha fhethu ngori vhafunzi vha khou bva fhethu ho fhaṱutshedziwaho, a vha khou bva Babylon. Damn. Tshivhidzo nani iḓani vhafunzi vhanga vha bva Yorodani ngori vha funa Nike na Jordan mulaedza wa Mudzimu u khou ya vhathuni. And vha funa Nike na Jordan. Like what you have to know is that Nike ndi Nike, Jordan is Jordan is Michael Jordan, right? Yeah, the GOAT, like one of the greatest of all the time. Kha ḽifhasi ḽa basketball kana kha mutambo une wa basketball. That's why even na Burna Boy kha album yawe o vhuya bvisa track ino pfi 23 ine ya vha uri ya jersey number ya nnyi ya ene Mike Jordan. So vhafunzi vha funa Nike na Jordan. Damn. And ndi tshumisano hezwiḽa, it's not like hu tou vha na Nike, ndi uri ndi tshumisano i re vhukati ha Nike na Jordan. It's like haya maṱeki ane na ḓo wana ḽi ḽa Puma mara na wana ḽi na betsho ya Adidas. No, he vhana a zwi ṱangani zwine nda khou amba. Na wana ḽi na betsho khamusi ya mini ya BMW, ḽi na betsho ya mini ya Mercedes Benz. Ya hu vha tshi tou vha na tshumisano. Damn man, okay. Musi u tonga a huna vhathu mithethe ndi khou humbela vho ya thu ndi bva Las Vendas ndi funa cartoon. Ndi bva Las Vendas ndi funa cartoon. Like bro, his content is around Venda. That's why I said you cannot talk about Rootkid Venda and not talk about Venda. Like ni zwi ḓivhe zwiḽa dzi cartoon dzi blindisa nga maanḓa nadzo. Ndi dzone hedzila dzo imitator Mizofel dzi tshi ri eyo dzi kings a uri thina goloi ma. Huna vhathu mithethe ndi khou humbela vho ya thu ndi bva Las Vendas ndi funa cartoon. Ameni amen hallelujah. Ameni amen. Ameni amen. Ameni amen. Ameni amen. Ameni amen. Ameni amen. Mafunzi ameni amen. Bugurovhura ya pisarema ndo no fhira govhani ḽa dunzo ḽa lufuma. Bugu ro mvula ya phisalema ndo no fhira govhani ḽa dunzi ḽa lufu. No, this guy is dope man. And tsho farana tshi tonga ndi bivhili nyana itshi tshithu. Yeah, and shout out to Grizzle man, shout out to Grizzle. Jack, no, I mean hoodies ye ambara ndi ya Grizzle. If not mistaken, Grizzly ungari vhathu vho no nga vho Crosswave vha murahu ha Grizzle. Crosswave ndo no ḓi vhona vhathu vho no nga vho Ngele Dokofala vho ambara inthu. Yeah. Like it's dope merchandise man, dope merchandise, dope merchandise, dope doper, dopest merchandise wa Venda. Please let's support local business. Mara na vhone songo to ḓurisesa vho zwithu vho mone. Eh hai. Bugurovhura ya pisarema ndo no fhira govhani ḽa dunzo ḽa lufuma bithi ndi ya rekanya ungari na zwino ndo thoma nda gudela kung fu. Vha ndi muyani I am too fly ndi vho tonga zwisoso vha futhi. You see now, you see the figurative and literal meaning. Ndi muyani ndi vho tonga zwisusu. Tshisusu tshi pfi mini? Tshi pfi fly. And tshi tshi pfi fly, tshi tshi fhufha tshi vha tshi khou ita, tshi vha tshi khou fly. So literal meaning, figurative meaning. Zwithu zwoṱhe zwi dzula zwo pata line. Ni ḓo pfa zwine na khou ṱoḓa zwone. Damn, this kid is dope man. Thoma nda gudela kung fu. Vha vhudzeni ndi muyani I am too fly ndi vho tonga zwisoso vha funze na musi vho ambara mataputapu ngori vho bva ku ambara mabutsu. Vha ri ke mang zwino ndo skema navho arabang khou kombodza nga uri ya mshane ḽa ke stonga ndi ṅwana wa ḽikhanyana. No, it's not enough. No, it's not enough. Khezwo ko vha kombodza ngari ndi star like ndi ṅwana wa ramarumo. Ndi lwa vhuvhili a tshi khou i amba i line not kha i track mara damn man ndi star ungari ndi ṅwana wa ramarumo. Ha hapo. Vho arabang kho vha kombodza ngauri ya mshana na kastonga ndi ṅwana wa lekhanyane. Okay, ndi lekhanyane. Oh, flip. Boy, ha vhutsisa. Yeah, osata bethe nda khori ndi fene ono vha ekho vho bika. Ho shotha betsho nda ndi khori ndi fene hono vha ekho. Damn man. Ho shotha betsho, hela betsho ndi star, right? So ndo vha ndi khori ndi fene ono vha ekho. Like ndi ri ni ho muthu dangerous. Na cheka fene ne. Fene nga ngomu hafhaḽa hezwiḽa zwipelupelu. That's why na nṋe misi yoṱhe like na wana ndo haka betsho vhunzhi ha vhathu vha tshi ntshingela ndi ri nṋe ni nditshe na kereke yanga yeneyi ya zwipelupelu. You see? So like fene iḽani nga ngomu hafhaḽa hetshiḽa tshithu tshi no mona tshi vha tshi tshinga tshipelupelu kind of. So tshi vha tshi tshinga star. So that's why tshi khou pfhi nda ndi tshi khou ri ndi fene ono vha echo. Like ni a zwi ḓivha fene na echo zwi shuma mushumo muthihi. Ṅwana wa lekhanyane. Yeah, osata bethe nda khori ndi fene ono vha ekho vho bika rice testike na speko zwo ḓi nakela nga dzina ḽa Murena Yeso. U bika rice testic na speko. Ho muthu amba zwithu zwi simple ma vhanna mara deliverance yawe dope man. Hameni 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 vhafunzi vho RKV hameni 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 hameni. It's a just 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 just. This dude is dope, man. Peace out. I'm out here.